Grabe luoy kayo din kon guys, lubi. Karon pa man ako ni nasorbig na do ka tuig, pero katong ni Agis grabe ni kakon diri guys. Niog na kayo. Wala ko kabalo asa dapit ang dalan na ni, pero nilubiwan ako ni. Kining lubi guys. Para tako siya. So nakatong guys, narang bairan. Nakapatong pa. So let's go. Malinis na. Dati napakano na yun. Grabing kamay ko guys. Parang tulot to na to. Ito parang linis na yung kanyang punuan. Yung kanyang so mission accomplished.